Shalom dihita saluhutna. Adorang sotapuka parminggota jumulo mahita martangiang di bagasan rohata martangiang mahita. Amin. Mare dehita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sa ingot ma ali Jahoba akadenggan ni basam dohot asin ni roham. Aisyan narobi doakai, asa unang marsurak-surak akamusuku midaaw. Ale debataku, marhaposat tuho doaw, sayunang pailaaw. Haleluya. Martangiang mahitam. Ale amanami para siroha na sumurung, debata ni hatuaon nami. Huingot hami do di akka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai, mamikiri sude nati naonai, patadahon matuhami dosa nami, asa diarsakon roha nami, asa hupopopami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni roha nami, jala asa hupasaut hami lomo ni roha ni namanubus hami. Asa martua hami marhite siani rodi saleleng-leleng na. Say patu pamay di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongon ni roham. Amen. Maredehita.
Mohon sikap ni patit di minggon, ima dienet sian Yesayas 26, mamuka mai sian ayat sada sahat tu ayat onom, hujaha homma dihita. Puji-pujian ni Juda di debata. Diari nasasadai edehenon ni halak ma edeon di luak Juda. Adong do hutana goting dihita. Hatua odo di bahen parik dohot partano batuan. Ukap hamuma akaharbangan. Asa bongot bangso na tigor, na marsihohot maniopi haburjon. Hobar tu sakap na ojak do di payako dame matutu. Ay marnalom ni roh hamidahodo ibana. Marhaposa tu Jehovah mahamu toktong. Ay Tuhan Jehovah do dolok batu rodi saleleng-lelengna. Ay ibana pajiput aka isi ni habutulon. Di pajepol do hutan na hicati. Ditipal hodo itu tano direokot tu orbuk asa dilutak-lutak pat akapat ni halak na dangol dohot laka ni halak na pugos ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi amen maredehita. Marohata tatopoti madosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng-leleng na doasi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok-jok do hami mardosa marado poko. Jala jok-jok do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asini roham, sayurupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala perdenggan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahet tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asi ni roha ni ama-ama mida akka anakna.
Asini roha ni Jehovah di aka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita. Epistel songon patujolo ni Jamita, ima sian Filipi bidutolu, mamukamai sian ayat 17 sahatu bidu 4 ayat sada margati soring mahita majahasa. Si parangehonon do na hinirim. Rap sitiru mahamu ale akadongan. Jala pamanat hamu ma aka nabar parange songo kami sitiru omuna. Hamagawa do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata. Si haila hononna di hasangapon, aka na ditanood di parrohahon. Paubaon na do dagikta na leaon, gabedoson daging na nasangapi, hobar tu hagogoon nai, ay tarpatudu sado saluhut tu ibana. Imasahatna martua do natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Maredehita.
dakon maha porsiao tai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antodi porbadia, andorang soha bubuan, ido tuhatta, na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung di tanom, na mulak mangulu di aripa toluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mulak sogok tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi por badia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na soras sudah. Amin. Tabege makor sian amahuria diuduti makor Ebenezer.
masa di huriata di bagasan samingguan. Salam dan horas madihita sudena. Salam. Tabigima warta jemaat di mingguta guarni mingguta imam minggu reminiscere 10 Maret 2025 topik minggu paidaida hinadenggan ni Jahoba di halaman Naparjolo Boima Tabereng akan nama kobasi di ibadah minggu pagi siang dohot malam di halaman Napaduahon Boima Tabereng Toro Ninaro di Parminggota di tanggal sia Maret 2025 dohot Toro Ninaro di tu pertangyangan di hari Rabu dohot Kamis masih beta-betaan mahita asa udur hitaro tu minggu pertangyangan dohot kebaktian minggu tu minggu naro inganan pertangyangan di hari Rabu dohot Kamis Boima Tabereng di Warta Natajalo Hami Parhalado Maddo Mauliate Madihamu Damang Dohot Dainang keluarga Namangalehon Bagasta untuk tempat ibadah pertangyangan uek. Tuhan Yesus mengaramoti setiap keluarga. Namasa Dohot Sipamasaon Parjolo Namoding. Nah di hari Jumat tanggal 10 Maret 2025 Nungga Jumolo Marujungulu ni Amang Rusman Sihobing Opung Gabriel Doli tutup umur 78 tahun sian jalan sejahtera gang bahagia wek pitu jala dipatu pada parmingguon disi nani uluhon ni Amang Pendeta Suardi Arwan STH masuk pukul 10 wib paduahon pertangyangan lansia dihamu amanami inanami punguan lansia di huriat tahun asa robe mahita tu pertangyangan lansia di hari Kamis tanggal 20 Maret 2025 masuk pukul 10 wib maringanan di gerejaon. Patuluhon pertangyangan Naposo Bulung di hari Sabtu tanggal 22 Maret 2025 di Patupa Huriat Tado pertangyangan Naposo Bulung di Bagas Samuel Nadia Jalan Sikambing Gang Patimura nomor 27 masuk pukul 10.30 wib. Tusede Naposo Bulung ni huriat tahun asa Roma mandohoti partangyangani. Paupaton program Dewan Koninonia seksi Naposo Bulung. Di hari Minggu tanggal 27 Maret 2025 di Patupa Yanakota Naposo Bulung do seminar minat bakat dohot tes karakter MBTI untuk remaja kelas 1 sampai kelas 3 SMA maringanan di Gedung Serbaguna lantai 2 masuk pukul 10.30 wib. Jalatu aka peserta na mendaftar pasahaton kontribusi 10.000 jala peserta dibatasi holal 50 halak. Kontak persenna Johanna Tobing 0851 61 92 10 64. Adong pe tujuan ni seminari ima Naparjolo mengetahui potensi diri, paduahon mengembangkan minat bakat, patuluhon meningkatkan keterampilan dan pengetahuan, paupaton motivasi untuk meraih cita-cita, dan palimahon membangun masa depan sesuai dengan kemampuan dan aspirasi akka remaja dohot Naposo Bulung. Palimahon pelatihan song leader dan pemusik. Di hari Sabtu, dohot Minggu tanggal 20 sia 1 Maret 2025 di Patupa Huriat Tado pelatihan song leader dohot pemusik maringanan di gerejaon. Hari Sabtu masuk pukul 10 wib, hari Minggu masuk pukul 10 wib. Bunga altar. Nah paradihun bunga altar di Minggu sadarion sian keluarga Nyonya Panjaitan AKBP Borus Simbolon sian wek pitu mauliate di keluarga na paradihon bunga altar Tuhan Yesus memberkati hamuna.
Goar na marulang tahun dari tanggal 10 sahat 22 Maret 25 godangna 40 halak. Kami sudah perhalado mengucapkan selamat ulang tahun turuas yang berulang tahun di bagasan mingguan. Tuhan Yesus mangaramoti hamuna. Firman Tuhan, tu yang berulang tahun di mingguan ima, sai parohai mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami Psalmen 10 ayat 12. Dungi pemakaian gereja dan gedung serbaguna dan jadwal bunga altar boi mata bereng di Wartana Tajalo untuk jemaat yang marsahi leleng tabuan maritanyakta asa boi tumibu malum nasida. Laporan keuangan. Adongdo soti perbaikan laporan keuangan yang ada di halaman 8, poin yang mengucapkan selamat Natal dan Tahun Baru elektrik nomor 3 sudah dilunasi dari keluarga Panggabean Boru Silalahi. Laporan keuangan Boima lengkap nata bereng di Wartana Tajalo mulo adong nahurang sikop Boima tahubungi situa wek tabi asa dipature. Songonima tikting di huriata mauliatema horas ma dihita sudena. Marede mahita hu tapapungu pelean sadaa dohot sadabe.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amen. Urian itu hata ni debata turpuk jamita di parminggota di bagasan tikion di minggu reminiscere tersurat sian buku pesalmen bidu 27 mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat onom. Pesalmen 27 mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat onom. Hujahahon madihita songonon madidok hatana. Ede sian si David. Jehovah do panodangiku dohot hatuauku. Tung ise mahabiaraku. Jehovah do partano batoan ningoluku. Tung mida ise maau biahaton. Molotung ro aka parjahat mangarongrongau naing mangaton sibuku. Akka siso sakau dohot akka musuku. Gabe martingga ngadonasida jala marragean. Nang pe marhorokoron parangan akan nama nukum au. Dang dihabiari rohaku. Nang pehehe parmusuo do pakau. Saipos do rohaku disi. Sada do naung hupangi dohon sian Jehovah. Sai ido hulului. Neng mia nau di bagasan joro ni Jehovah saleleng mangolu au. Paida-ida hinadenggan ni Jehovah. Dohot mamikiri ganup sogot di bagasan joro nai. Ai diodingi doau di bagasan udung-udung na diari hinamago. Ditamuniho doau di partabunian ni udung-udung na. Tudolok partano batoa doau di panakok. Asa madirgak ulukku mida musuku akan nahumalia ngau. Jadi pelehonokku ma di bagasan udung-udung nai akapelean puji-pujian. Marede maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jehovah. Ima sahat ni turpukta. Horas madihita saluhut nakamang dohot inang. Nuaeng di minggu reminiscere ima dinong masuk hita minggu prapaska. Manang didok salah satu minggu pasion maon reminiscere ate akamang dohot inang. Ado nanaing taida disi dung masuk kita tu minggu pasion. Ima sada partikia di hala Kristen. Laho patuduhon. Para deho diri menyongsong pasca marhite na marningot. Diaka pardalanan ni ngolu taon. Disude aka naong binolus ni Tuhan Yesus laho paluaho kita. Disido nanaing takasi ta mangaradi aka amang dohot inang. Mangaradi diri hita. Taringo tu pardalanan ni Yesus laho paluaho kita. Lau suhut. Didok dijauh do hita secara khusus. Asa tahangoluon. Ngolu na sederhana. Marsiajar dinalaho marhua mangorom diri. Martangiang jala mangulahon para sini rohaon. Ima songon Kristus Yesus Tuhatai. Disima kamang dohot inang takas dalam talaho para deho dirita manomu-nomu paskai. Neng masuk nama hita te di bulan 4 di tanggal 21 doi ima Paskah. Sato kinai nama ya kamang dohot inang. Jala di minggu reminiscere nama dok sa ingot ma akadenggan ni basam marhite mingguon naing dipahot do hapor siota kamang dohot inang asa sai totoki ta makirim dia kadenggan bahasa ni Jehovah di dalam pengharapan itu kepada Tuhan. Dalam kasih setia Tuhan di dalam hidup kita. Makirim di dia.
makirim disude dengan bahasa ni debata di bagasan parukilon di bagasan parsorion ni ngoluta kota kasma di sido na naing tarida kamang dohot inang pakirimon ni ngolutaon di sido naing takas idaota di namar pasyok kita di bagasan tikion. Ala memang uju di masa-masa sulit ni ngoluni jolma boy do rupani munggil hapor syaon nate boy do rupani gabe moru hapor syaon na boy do rupani gabe tudal imana sia debata dang togu ido makana dipaingot mangolu maho di bagasan pakirimoni jauh magoarni Jahoba uju targogot ho uju mangadopi parsorion ido na dihangoluhon ni parpesalmen di bagasan turpuk taon di hati dakon parpesalmen ima si David di tonga-tonga ni turpuk taon di pengalaman di ngoluna ketika dia na jojot mangadopi ragam ni parukilon piga-piga hali parpesalmen mangido pangurupion sia debata puasa ibana mangido pangurupion ala uju mangadopi akasi taonon ibana di tonga-tonga ni ngoluna uju mangadopi akka hamaolon ibana di pardalanan ni ngoluna mamolus ragam ni hasusaani jalasai di ida ibana di tonga-tonga ni situasi kondisi ni hagogotani takasdo di payut-ihut ibana takasdo di paida-ida ibana totong hinadenggan ni pabahenan ni Jahoba ido nama reminis ceriate takas mana di hanguluon ni parpesalme di tonga-tonga ni turpuk taon di ngotibana na satia do debata mangurupi na posona jal odo kamang dohot inang parsiajara dihita ingot ma nasai totong do satia debata laho mangurupi ngolut taon di bagasan gok ni rohaido nanaing takas idaot takamang dohot inang ikota pasahat dirita tu ibana unang marpangusadean tu dirita sadiri ate unang marpangusadean tu hapor tibionon dalam setiap kondisi kehidupan nang pe di bagasan hasusaani nang pe dalam bahaya ancaman alai takas do dihangoluan parpesalmi ni dok ibana betapa amannya bila kita hidup dalam perlindungan Tuhan yang setia itu tung macai sonang tung macai aman ngolutaon moloi miak kita di bagasan pangodianan ni Jahoba nah saya totong satia mangodingi ngolut taon nuaeng taida makamang dohot inang di bagasan turpuk taon dia maparukilon na didopin ni parpesalmen si David tate piga-piga penafsir madok manang uju hujahami aka buku tafsiran ini merupakan na mengasingkan diri do si David dia bersembunyi ketika Raja Saul mengalele ibana ala kecemburuan nate dilele ibana sahatu na martabuni ibana bahkan orang-orang dia tidak mau bertemu dengan orang-orang di bagasan biar nirohado dia terancam nyawanya neng diagohon hosani ibana itu makana mengasingkan diri ibana martabuni dia mengalami hal-hal yang sangat menakutkan ya do hitama biara ka amang dot inang adong do data biar di portibion dan adong tidak mengundukkan marang nabwa ya do hitama biar manusiawi do mulu arong mabiar roh biar di hita te mulu suadong roh biar di hita marlomo-lomo nama-nama menguluna te arang persoalak kuida arang adong ih na museng lomo-lomo nama-nama mengulu Daud juga mengalami hal yang ketakutan. Mabiar situ tudo ibana dia mengalami yang namanya hidupnya sudah terancam kematian. Alaya kamang dohot inang.
takasdo di hangoluhon ibanai. Dia terkenal sebagai orang yang sangat tulus. Dia sungguh-sungguh melakukan tugas-tugasnya dengan baik. Alai tung adong do hape karena samarsogoni roha mangida ibana iman aku nodokoni pangalilean ni si Saul maradopon ngoluna. Ketika Saul ingin membunuh dia, ala ibana mananang di babangki debata dinalaho magatihon Raja Saul gabi raja di tengah-tengah ni bangsa Israel. Sian ayat sada satu ayat tului. Tabereng do disitakas aha mana dia dopan ni par pesalmen. Itu adalah hal-hal yang sangat membahayakan. Di ayat 2 di dok do disi. Ro akapar jahat mangarong rongau naing mangaton sibuku. Akasisosa kau dohot akamusuku gabe martiga ngadonasi da jalan maragean. Ro akapar jahat, ro akana manosa kau akamusukui. Itu adalah ancaman hidupnya. Itu adalah hal-hal yang sangat menakutkan bagi dia. Lapatan nakamang dohot inang. Tung macengeri hiya do dipakilalahon par pesalmen. Alai mulutai datong diayati seolah-olah dangadong masalah di ibana. Seolah-olah David itu tidak punya rasa takut meskipun nyawanya begitu terancam. Gariada di dok ibana do di ayat 2 di ayat sadai tung midai semau biahaton. Kepada siapa aku harus takut? Di ayat sadai takasate tung midai semau biahaton. Di bagasan pos ni roha do di dok par pesalmeni akasisosak au dohot akamusuku gabe martinggang adonasi da dohot maragean. Mereka akan tergelincir, mereka akan jatuh. Songoni do nanaeng bainon di debata Jehovah. Tu akan namangalo nasida tu akan musuh nasida nanaeng manosa ngoluna nanaeng mengancam nyawani par pesalmeni. Takasma di paihut-ihut di ida par pesalmenon. Songo dia hasatiaon holong ni roha denggan bahasa ni Jehovah di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. Nagabi suku-suku na kamang dohot inang. Buasa boy par pesalmeni songo niete. Pos ni rohana dia tenang. Jala pos do rohana lahu menghadapi ancaman ni. Dengan tenang dia menghadapi itu. Nang pirupani dang tardokibana di bagasan rohana ya te. Tapi dia bisa dengan tenang. Pos rohana menghadapi i. HP molo tabandikon di parngolot ta songo dia mah. So dia dope persoalan ngatung mang. Songo dia mau nali Tuhan. Songo dia namo dak boto pion nga songo ni biar ni rohata te. Lemedau hita. Songo ni ro aka masalah tantangan ni gabi lemedau hita. Dang pede behita rotu bagas joro ni debata ai songo nodong olukon. Tumago maau martabuni di jabuku tumago maau di son. Dang pola roa tu bagas joro ni debata. Ninna gabi medau di paholang dirina siat debata. Alai di soma takas perbandingan nakamang dohot inang. Par pesalmen justru di tengah situasi dan kondisi yang mengancam hidupnya. Dia tetap dia pangasahon ibana do debata di pardalanan ni ngoluna. Dia tetap mengandalkan Tuhan. Jala di bagasan tenang ni roha pos ni roha ido ibana mangadopi saluhut nai. Ala pos do rohana dang ditadikon Jehovah ngoluna. Alani do kamang dohot inang. Hatauon ni si David lahu menghadapi persoalan ini. Manang ketenangan yang dia miliki ini. Dangalah ni hagugoon na hapekkan. Molo didok somal hitam adok molo. Apalagi di era sonarion zaman informasi yang cepat. Rotu hita te. Tabege barita on, gabe berpikir overthinking. Gabi merlobi-lobi tapi kiri sudah ini. Ido makan adong padohan positive thinking menghadapi segala sesuatu. Alai nuaeng nau bagas nanaeng dohonon nakamang dohot inang molo par pesalmen di tonga-tonga ni turpuk taon. Dia
terletak di kemampuan na ibana marpikir positif ibana si songoni alai ala takasdo parsaroran ni ibana na rosudo debata ketika dia menjalin hubungan yang baik, hubungan yang intim dengan Allah. Takasdoi di patuduhon ibana, kedekatan antara David dan Allah, itulah yang membuatnya semakin mengenal siapakah Allah di dalam hidupnya. Jala ida nama bahen ibana, pos rohana, jala sonang rohana. Hubungan di ibana doh debata doati. Muludang adong do parsaurat tanah rosu doh debata, dan tatada ise debata ti. Kita tidak akan mengenal siapa Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Pos do rohani si David tu debata songon sahalak danak uju di bereng ibana adong ancaman di jolo na alai ditikirap ibana mardalan ditiki adong natorasne di labungna, dia tidak akan takut akan itu. Adong do bapakku, adong do omakku di son. Songonido na dihangoluhon ni parpesalmen di bagasan turpuk tahun ketika dia merasakan bahwa Tuhan itu ada di dekat dia. Adong do debata di jonokku, marua ma'au mabiar mangado bisa luhut nai. Ido makana dengan tenang dia menghadapi itu di bagasan pos ni rohai. Hitapi akamang dohot inang, ikut tahirim do songoniate. Songon parpesal menon, hapor siauta, natogu, tu debata jalata kasma. Iko tahangoluhod do. Songo dia parsaurat tanarosu, dohok debata. Uju mangadopi aka hamoloni aka amang dohot inang. Uju mangadopi aka parsahitoni, mangadopi aka kegagalan-kegagalan. Ikut takas masongon parpesal meno kita memiliki iman yang penuh pada Tuhan. Hapor seaon nahibul yang membuat kita akan merasa tenang, yang membuat hati kita akan merasa aman. Tidak ada lagi ketakutan dan mabiar behita. Kamang dohot inang. Adong tolu nanaing taida sian turpukon. Tolu ate. Anon hira-hira nga terliling boydo ibek kamu ko deti tuhami tak buang apa lel kuna marjam mitay. Adong tolu nanaing taida sian turpukon. Na parjolo pengenalan David akan Allah. Songona hudo nakinani. Ketika hubungan dia yang intim dengan Allah menjalin parsauran narosu rabdoho debata disido takas di ida ibana siapakah Allah di dalam kehidupannya. Pengenalan seseorang akan sesuatu tentu akan menentukan bagaimana dia bersikap. Isi do debata di si David ben natung pos rohana. Dia karena dia dopinai dan dia sanggup berkata, bila Allah bersamaku, kepada siapakah aku harus takut? Bila Allah bersamaku, siapa yang dapat melawanku di ayat sadaya tia kamang dohot inang. Panadaon di turpuk tahun taringo tu debata didog di ayat sadai Jehovah do panodangiku. Jehovah do hatuaku. Jehovah do partano batoaku. Akas di ayat sadaya te. Bagi Daud, Tuhan itu adalah pelita. Panodangiku, sodang. Mulu adong, lili nate pelita, itu akan menerangi kegelapan. Gabi sumurut maha holomon ala ngamar sinodang, sodangi. Cahaya yang membimbing, cahaya yang menunjukkan padanya mana jalan yang benar, dan cahaya juga yang mampu untuk memberinya semangat, memberinya sukacita di dalam kehidupannya. Kalau Allah itu adalah sebagai sumber terang, untuk apa lagi takut menghadapi kegelapan ini? Untuk apa lagi takut menghadapi ancaman hidup ini? Hidok museng, Tuhan adalah keselamatanku. Jehovah do hatuauku. Daud yakin bahwa Tuhan adalah sumber keselamatan. Daud yakin bahwa Tuhan adalah sumber perlindungan dan yang membuatnya tidak akan pernah betul-betul jatuh dan tidak bangkit lagi. Takasdo
di hangoluhon ibanay. Di pardalanan ni ngoluna uju mangadopi hamaloni bahwa Allah itu tidak akan membiarkan dia sampai terjatuh alai di pahehe do ibana sian saluhut nai. Tuhan adalah benteng hidup. Allah adalah pertahanan, kekuatan yang melindungi dari serangan apapun. Mulo parpesalme madok songonia kamang dohot inang. Panodang hatuaon partano batoan nuaeng suku-suku tuhita na pungudison. Ise do tutu Jehovah dihita. Siapakah Tuhan Allah itu di dalam hidup kita? Mulu di suku tuhita. Ise do amang Tuhani di ngolum. Ra maragam do alustate. Alaina pasti songon nanido ni parpesal menodo. Tuhan itu adalah terangku. Tuhan itu adalah pelindungku. Ibana do na mangodihon nagabe partano batoan di ngulut taon. Tabay do ibana amanginang songon panodang ding tonga-tonga ni pardalanan ni ngulut taon. Tabay do ibana songon haduaota, tabay do ibana songon partano batoata. Manang naholat dirita do nata anggap yang memiliki kuasa manang naholan marpangusadean tu artatai dohita manang marpung pangusadean tu akajol madohita tui sedohita nuaeng. Siapakah Allah itu di dalam hidup kita? Alani doa kamang dohot inang. Songon nani doa ni parpesal meni mahita te bahwa dia adalah yang menjadi terang, kekuatan dan benteng hidup kita. Napaduahon si holni rohani parpesalmen ketika David dengan segala pengalaman hidupnya, perjalanan hidupnya dan apa yang dia miliki didok ibana do odo nani luluan ni si David di ayat opati takas didok neng mia nau di bagasan joro ni Jehovah saleleng mangoluau berada dalam bait Allah. Si holni rohani parpesal mentakas madidok ibana odo na hulului asamia nau di bagas joro ni Jehovah selama aku hidup nuai songo dia dohita kamang dohot inang. Masih hol dohita naing ro tu bagas joro ni debata, masih hol dohita naing pajupang doho debata, masih hol dohita naing marsaor doho debata. Masih hol dohita madapoton ibana, ro mar minggu tu bagas joro on. Odo si hol ni rohata tia ka amang dohot inang. Alatakas do di pakilalahon parpesal meni songo dia debata nagabe panodangi di ibana nagabe hatuau nagabe partano batoan na kita kaamang dohot inang kalau kita menjadikan dia sebagai partano batoata panodangita hatuaota apakah kita masih rindu untuk datang ke rumah Tuhan nang mia kita saleleng mangolu hita di bagas joro ni debata IDC do takas dinarohi ta marsaur doho debata dinarohi ta marminggu tu bagas joro ni debata di sido hita mangalap gogo pasu-pasu marhite hatana nabadiai asa takas do kamang dohot inang tasuku dirita tapareso dirita ona kamang dohot inang apakah kita masih rindu untuk datang beribadah ke rumah Tuhan ada orang so masuk ada orang pas masuk naki kita kamang dohot inang. Dung masuk kami tu gerejon sian konsistori hubereng. Ago, amang Tuhan, otik nai per minggu di siangon naro aku. Ibege aka aman nami ina nami situ ada orang nakingan hata kete. Ago, tu dia do naik kami. Na tu dia nama hami ali Tuhan ni naro aku. Alai gudang do terlambat. Tak persoalan nate. Mulo tayong odo pero tu bagas joron alay na asing na yate. Apakah tidak ada lagi kerinduan untuk datang ke hadirat Tuhan? Naing marsaur dohot debata di sido takasa kamang dohot inang tarida ma bagaimana hubungan kita dengan Allah.
parsauratan na rosu roh debata molo sai holak kolang do pehita marminggu roh tu gereja on. Tabain jadwal sehali seminggu sehali sebulan mau marminggu ni narupani. Sehali sekian mau marminggu manang nason. Toy ma si pata ikon adong do hami liburan di hari minggu nai neng marlibur hami tu berastagi do tu akan asing. Rekreasi drap dohot keluarga dang pola jo marminggu masohot majoi. Di sido na naeng tapareso dirita ka amang dohot inang. Bak tidang tatad do pede bata di tonga-tonga ni ngulut taon. Nang petadog ibana do gabe panondangiku ibana do gabe hatuauku partano batu aku alai dang masihol hita di naeng rotu bagas joro ni debata dang masihol hita naeng marsaur dohot debata. Takas makamang dohot inang. Di sodo di bagas joro ni debata naeng takasi takamang dohot inang. Kita akan memiliki kesatuan songonan di ni par epistel. Di epistel tain akan di Filipii memiliki kewarganegaraan yang sama oleh karena Kristus. Dan portibionate molo apostel Paulus madok huhalupao na dipuduki dopak jolo mahu pandang ate. Aku akan melihat ke depan apa itu, yaitu surga. Gabe parsidohot menjadi kewarganegaraan sorgawi. Rabdohot di bagasan Kristus Yesus. Di sido na naing ngolutaw na kamang dohot inang. Naparpudia kamang dohot inang. Respon ni parpesalmen Raja David di bagasan turpuk taon. Didenggan ni basa ni Jehovah na jinalo nai. Dung diurupi debata ibana di parukilon nai. Dipakilalahon ibana denggan basa ni Jehovah i. Didog di ayat onomi. Asa madirgak uluku mida musuku akan nahumali yang au. Jadi pelehono kuma di bagasan udung-udung nai aka pelean puji-pujian marede maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jehovah. Lehono kuma aka pelean puji-pujian pelean puji-pujian ate. Alai molo marminggu hitai kota pasahado peleat tada hamulateon ni rohata didenggan ni basa ni Jehovah. Ondo respon ni parpesalmen. Dia merespon akan kasih setia Tuhan, akan pertolongan Tuhan, keselamatan yang sudah dia terima dengan basa ni Jehovah. Digulmit ni ngoluna takas do didok di ayat onomi ikon lehono kuma akapelean puji-pujian marede maau mamalu parhinaloan mamuji-muji Jehovah. Bergerak doi banate untuk memuji-muji Allah di dalam hidupnya. Dang so ibana, dung di jalo ibana, dang so ibana. Mulut apa mana tak kamang dohot inang, gudang ado hita songoni. Aranggo ruasnya isia gulo burju dorate. Gudang do ditiki mangido imana majalo di bagasan tangyang nai. Soi nama gomos na mangido tutuhani. Ale Tuhan asiro hamle hon mana hupangidoi. Pasaut mai di tonga-tonga di ngolukon. Dung di leo debata boha responna. Dang diingot madok moleate. Ale Tuhan molo di leo koi huleo panon nasotu ogabe pele aku pehamulateo ni rohaku tu garejai ninna. Ape dung di leo debata. Agia hape robe tu gareja mandok moleate martangi yang pebana di jabuna dang diingot bei. Akamang dohot inang. Songo gomos ni tangyang tai mangido tu debata. Di naung tajalo denggan basa nai songo ni matong gomos ni rohata madok mauliate pasahaton puji-pujian hamulateon ni rohata. Molo didok par pesalmen lehonoku mapelian puji-pujian marede maau hud mamalu parhinaloan mamuji Jehovah hitape. Balga ni holong ni rohani debata nong tajalo di ngolut taon. Tapasahat may tahamulateon may tong tapaulang tuadopan ni debata. Unang holit tita marsileho-leho tu debata te. Tada hamulateon ni rohata kaamang dohot inang. Alania kamang dohot inang. Songo dia do balga ni holong ni rohani debata.
Mangihuton turpuk topik ni minggu taon, paida-ida hinadenggan ni Jehovah, mulu taida ngolu taon, ikosongo si David mananaing dohononna. Kesaksiata, kita ini adalah orang yang banyak menerima kemurahan Allah. Nggak belga, nggak gudang, tajalo asini rohani debata toho doi, toho. Iko tahu ku hodoi. Kita sudah banyak menerima kemurahan Allah. Allah ni asini rohani debatado ubahin nasati ta satu tikyon. Marhosa hita marhahi paso kita nang pekotado pipanahiti ale. Alai totong do hita diramoti debata asini rohanai. Apalagi masuk hita tu minggu-minggu pasyon prapaskah keamang dohot inang. Kemurahan Allah itu adalah yang terbesar yang kita terima adalah Dia memberikan anaknya yang tunggal untuk keselamatan kita. Mabuan haluau di hita. Alani makamang dohot inang tapak kema partikianon. Lahumakilalahon saluhut hinadenggan ni Jehovah. Naso marpasohotani di ngoluta asa. Gabilam toruk hita. Asa gabi tahu hita madok moliate tu ibana. Selamat menjalani masa-masa minggu pasyon prapaskah. Saya itu hatama nama dongani hita, mangaramuti hita, saluhutna. Amin. Martangi yang mahita. Moliate mali Tuhan. Dungatol has hatam di parpungon nami di bagasan tikion, di parmingguan nami, tung macelas rohanami ali Tuhan. Alatakas do ali Tuhan di hati dakon parpesalmen. Hodo nagabi panodangin. Hatuaon partano batoan di pardalanan di ngoluna. Jalatakas doali Tuhan, hupai huti hutami nang di pardalanan di ngolu namion, na hodo gabidongan nami, partano batuan nami, haduon nami, na manorangi sudia ka pardalanan di ngolu nami, ubahen na boy hami ali Tuhan, makilalahon, denggan ni basam paida-ida, hinadenggan ni basam ali Tuhan, marreminiscere hami di bagasan minggu sadarion, alani iya ali Tuhan, nang maniantak kasuhangulo kami i asa gabedalan nami lam patoru diri dadopan mi martoruk ni roha hami marhabiara kami nasetotong ali Tuhan mameleho diri nami gabe pilihan puji-pujian mai di adopan mi hu parhatopotami ali Tuhan dinalaho madok moliate tu adopan mi mamelehon sude akagulmit ni ngolu namion jalatakas do ali Tuhan. Datung soma biar hami mamulu sakari-ari ni ngolu nami alani aka persoalan, alani aka tantangan parukilon, parsorion na huadopi hami. Alai marhite hatam na badiai na paposon rohanami, na patuguhon ha porsyon nami ali Tuhan. Alatakas do ali Tuhan, hodo nagabe partano batoa di hami. Hodo nagabe hatuao di hami, jalatakas do. Hagogoon mido na hupangasaho kami di tonga-tonga ni ngulu namion. Moloropi aka hamoloni, moloropi aka ragam ni persoalan ni dang mabiar hami ali Tuhan alatakas hododongan nami mangadopi saluhutna. Tuhan di bata Jehovah pasu-pasu marwas ni huriam HKBP seagulon. Dinarohami marsaor dohot ho manangi-nangi hatam. Atong pasu-pasu madaging dohot tod di nami. Pasu-pasu na niulan itangan nami leho di hami. Las ni roha hahi pason nang gajang ni umur. Jalo matangi yang pamujian nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Maredehita huta papungu peliata paduahon dohot patuluhon.
Tatangnya koma peleata ale de bata amanami na di banua gijang ho do harorwani saluhut si leon-leon na dienggan do na saulibasa na moliutus. Upasahat hami masian nani lehon mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hu parhasia kami peleanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang sai pinarbadi amaguarmu sai Roma harajonmu sai saut malomoni roham di banotongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasarhon madamena tu todim. Amin. Horas madihita, selamat hari Minggu madihita saluhutna.